орлары бір болған Қарғалпақстан көркем өнер сарайында мемлекеттік іскер Өзбекстан қаһарманы марқұм Муса Тәжиддинов Жерниязовтың 75 жылдығы мүнәсібетімен өмір һәм еңбек жолына бағышланған кездеу кешесіне жиналып отырмыз. Арман сауын, халқың сүйгейін, ардақлайын. Шығыр мажыл, ел басқарғығын, ағам сауын. Муса Тәжиддинов Жерниязовтың 75 жылдығы мүнәсібеті мен өмірі һәм еңбек жолынан бағышланған есіл кешесі үш асуына қош келіпсіз. Муса Тәжиддиновичтің жарқын естелігі біз жастардың қалбімізде мәңгі сақланады, һәм ол істеген істер ешқашан ұмытылмайды. Ол инсанның ізінен жүру бақыты біз жастарға сізбенен бізге есіл етсін, әзіз жастар. Мен әжеңдері қуандыға, жастарға қосылғанға әріпті барына бір қамынды қуанда болған аталаршы аңғылығын сезінен. Жылдан астам өзінің мемлекеттік білім һәм бай тәжірибесі тұрғанда, отанға деген мұхаббаты, сандықтылығы үшін, һәр бір халықтың, һәр бір инсанның жүрек көрмен үлкен орын еді.